Heya. Şima ser, şima xêr amê programê ma. Ewro anca roja bazar a, anca saete, ez êna ke vacî saete 3 ya, saete 3 nîya, ewro tayê çî kewt têmîya ra. Ay ra ma tayê herê dest kerd programê xo. Seba çîyo ke Îstanbul de, Tirkîya de, Almanya de, nî caanê bîna de beno, çîyo ke Taksim de dest kerd ci, hona ma tesîrê nê çîya derîme. Seba daye ra ma herê dest kerd programê xo, qusur de qayt mekerî, tayê kî destê ma de nîyo. Qusur nîyo. Da nêbeno, o kî muhîm o, ê çîyê de nênîk muhîmî gerek sera qese bê. Sey ke mi va şima xêr amê programê ma. Ma wazeme ke ewro ebe giranîye Festîvalê Dêrsimê heştîne sere vinderîme. Tayê de şima zanê, tayê de şima nêzanê, 15ê ine aşme de şehrê Gladbeck de şewenê Festîvalê Dêrsimî beno. Ma nê festîval de çi esto, çi çin o, kam êno, program çik o, tayê nê çîya sera qesey kenîme. No parçe jû yo, parçe didinî kî esto. Çik o parçe diyin, ez wazena ewro çîyê de weş bicerebnî. Çik o, ez wazena ke persa şima rê pers kerî, ebe adetê verî, persê ma yê verî, şima rê persa pers kerî. Mi seba daye ra pê mi de şima tabloyê vînenê, mi uca persê xo rêz kerdê. Cewabê nê persa şima ke şikîne biderê, jû xelate de mi şima rê esto. Çik o no xelate mi? Êyê ke wazenê şorê festîval, êyê ke ênê festîval, ez di tenê bîleta şima rê ruşnena. Êyê ke nîşkînê bêrê festîval, seba ke welat der ê, seba ke Tirkîya der ê, mi seba dîna rê kî di tenê kitabî ardê. Jû no, no sözlükê zonê ma o. Ap Musay veto, na ra çend serr ra vêr. No kî programê vêr de ma da naskerdene. Xelatê min o dîyin o, ê ke Almanya der ê, almankî zanê, wazenê zonê ma bimusê, zonê ma zanêna, ê Mesut Keskînî. Di tenê xelatê mi estê. Ya kitab şima mi rê wazenê, anê ya kî nê, eke nênê festîval, ya kî eke ênê festîvalî kî xora nê di tenê bîleta ma şima ruşneme. Hurdêmîna kî. Hurdêmîna kî. Di tenê bîleta şima rê ruşne. Şert şurtê mi çik ê, ez nika deqêna wexto ke ma meymanê xo dayî nas kerdene, ez urzena ra nê persanê xo jû bi jû şima rê marêna, şima ke cewabê nê çîya zanê, xêrê xo mi rê telefon rakerê, ez ewro hîrê telefona cêna. Nê telefona de kam ke en zêdê cewabê raştî dayê mi, xelat ê dê o. Xora şima ke pêrine zantê, xora ê şima o. Xaleta de dînûn a, nîyo? Xaleta dînûn, ya. Ya. Ya, ma va di parçe ra reseno. Parçe verên festîval ser ra qesey keme. Parçe dîyin ma ebe qesê bîn tayê vanê mertalê, tayê vanê çibonêkî. Ebe tirkî bilmece, nê çîya ser ra vindenime. Ez wazena meymananê xo bidî naskerdene. Meymanê min a verêne amka Kibare, xeylî cayê dûr ra ama. Amkî, ti koyt ra ama, tayê xo bide naskerdene. Koyt manena? Münster bölgesinde manen. Münster de manena. Bölgesinde, Dülben. Dülben de manen. Dülmer. Ya, Dülben. Ya, şima îta ra Köln ra ez vacî 2 saet, 2 saet nêm. Fazlayım. Dûrî yê, nîyo? Ya. Ti xeyr ray ama. Heq to razî bo, lew na to dest ra. Heq dest ane. Heq to rê razî bo. Ma na roz rê gereke bîme. Ma pêro pê gereke, yanî her raya xo dima şîme. Dûr nêjdî raya saymis nêkerîme. Ya. Eke ma zumînî destek bîme. Ere ti koyt ra wa, sey kena, doman momanê to estê, ti gurîna, ti emeklî ya, tay qala xo bike. Wela ez sigortalî nêguro, emeklî nîyo hona. Tabi ke yaşê mi tamam o. Çend serre der a ti, serran xo vaje? 65 yo. 65 o. 65 o. Ya. Birayê xo rê vajîne, domanê mi ponc tenî, di çênekê min ê, hîrê lazekê min ê. Lazekê min o zu iş kendi, yani kendi işini kendi şeyde oluyor. Bir de sen söyle, mühendistir, makine mühendisidir. Ebe zonê ma vacî, makine mühendisi zonê ma de. Ma zonê ma mühendisi. Mühendisi makine o. Ma zonê makine o, mühendisi makine o. Ya. O esto, çênê mi di tenê, jüyê Kindergarten, malima Kindergarten, jüyê kî hemşire wa. To rind do wendene? Haqa şikir, domonê zu qizê mi hebe. Yanî meslê yo nêqedena, Haqa şikir, domonê mi Haqa şikir, ez razî, ci ra Haq razî bo. Ya, ya. O esto, ez torna Alî Murtî Dewrêş o. O esto, veyva çê Mustafa Çetin o, Tunceli Nazmê ra. Ti Nazmê ra? Heya. Tunceli Nazmeli yo, Hope ra veyva Mustafa Çetin yo. Cinîya Wisif Çetin yo, xanima Wisif Çetin yo. Heya. Birayê xo rê vajî. Ewro ke ameyme ta, tanışmış me, însanê xo rê duyurmuş keme, çok iyi, çok rind beno. Heya, zof rind beno. Keyfê şima pê yeno. Ya. Heq razî bo. To ra kî razî bo. Ez wazena tayê ke dest mi rê çep de qayt kerî, Îbrahîm amo. Îbrahîm nay ra di program ra ver ma pîya viraşt bî. Köln de nîşena ro. Kilmek de çend çekuyî anca xo bide nas kerdene. Wa şar ma to nas bikero. Ya, ti vana ez hetê destê çep de ronişta. Tamam nêbo? Ya. Nika namê mi Îbrahîm o, ez Pax ra o. Pax ra. Ya, ez 32 serr o Almanya der o, Köln de manen 32 serr o. Heya. Almanya de ho rê gureyen, hîrê domonê mi estê. Hîrê domonê to estê. Ya, domon sonê wanenê. Yanî çi ke desteber ame, ma vame zono, domonê ho rê salix deme, kultur o, îtîqat o, domonê ma bimisê, eve zonê ma de biwanê, eve zonê ma de bimisê. Yanî ma wazeme ke hîn bo, çike domon ke na zu qesey nêkerd, na zu mireno. Na îtîqat, na rae her çî mireno. Yanî kilit zon der o. Kilit zon der o, ya. Kilit zon o. Ju kî na, vajîme na vengê Dêrsim, ma wazenîme ke her Ewropa, welatê ma, pêro miletê ma na vengê ma biesno. Nika vengê ma biesno, ma hona seveta hu biguro, seveta kulturê hu biguro. Berxudar ve, heya. Çima ser, to weş qalê zon kerd. Nafa to vat zon muhîm o, raşt ke zon muhîm o, zon kilîtê her çî yo, nîyo ke? Zê sirî şima van, şima van zamq, şima van yapışkan, seke vanê, her çî jubîne girê dano, kultur jubîne girê dano. Mesela bingê her çî yo yanî. Bingê her çî yo. Bingê heskerdena welatî, heskerdena ma û pî, her çî ebe biçim de zon ra girêdayî yo. Nika zon va, zon muhîm o, seba daye ra mi şima rê ju kay kerd hazir. Ez omid kena keyfê şima kî pê yeno. Yanî wexto ke mi nay ra ravêr, aşme ravêr, festîvalê de dewa ma bî, mi viraşt, mi uca dî ke raşta kî milet çî nîyanî ra hes keno, çunke tamê welat pira yeno. Ez wazena ke ravazî, nê persanê xo şima rê pers kerî reyna. Hona verê ma de 45 deqê ma estê, wertê nê 45 deqa de ez wazen îmkan bidî şima, şima telefon rakerê. Vacê Hesen, cewabê nê çîya ez zana, jû, dide, hîrê, çar, ponc, hetan hawt bêrê. Şima ke çiqa cewabê nê pers zanitê, ez not kena. En peynî de kam ke en zêde cewabê nê çî zanitê, xelat ci ruşneme ma va. Heto bîn ra mi sata bîne 5 deqe ra ver Facebook de pela ma esta. Cêr de kî aseno, sata bîne asa. Şima şikînê Facebook de kî nê persanê mi ser uca tayê mişore bikerê, tayê fikir bicêrê hevalanê ma yê bînan rê. Ez ravazî şima rê nê persa biwanî. Eke kamera mi musnena, ha, kamera mi musnena. Tamam, ez kamera, persa verêne. Dare lerzena, vare erzena. Nê ke dew de bî pîl, ez rind zana ke zafêrî zanê na çik a. Dare lerzena, vare erzena çik a? Jû. Didê, ya kî di. Veyvika de mi esta, şan de ya kî son de xemelîna, şodir texelîna. Na kî zaf çî de nasbîyayî ya, persê nasbîyayî ya, ê ke kalê pîrê ê kesin cewabê naye zanê. Ha, na ma vêndê kalanê xo ra pers kerê. Şima ke nêzanê, kalanê xo ra, sermîyananê xo ra pers kerê, nê çîya kesin zanê. Veyvika de mi esta, şan de xemelîna, şodir texelîna. Hîrê, çîyê de mi esto, şono, cêreno, cêreno, êno çê de fek akerde ya kî fek rakerde maneno. Çîyê de mi esto, şono, cêreno, cêreno, êno çê de fek yakerde maneno. Yeno çê. Nê amke, nê waxto ke ti nê çî eşnena, tay çî êno to vîrî, dewrê vêr ra. Nika xêrê xo cewabê na mede, zobîn her çî, her çî beno, her çî şanêno wê. Tamam. Ama yanî to rê naskerdê amê? Tay amê ama tay nîyamê. Tay amê, tay nîyamê. Tay nîyamê, ala vinde. Hele vinde, hora pênîya xo esta. Seke mi va, şima mecbur nîyê hawtmîna kî bizanê. Yanî şima ke çiqa ke zêde zanitî. Çar. Çar, no hevalê min o, Facebook Rohelat ra mi na gurete. Heq ci ra razî bo. Ebe min o, ê min o. Çik o? Ebe min o. Kilm ama weş o. Ebe min o, ê min o. Çar, ponce çik a? Ponce o ke virazeno, roşeno, o ke herneno, nêgureneno, nêgureneno, ebe tirkî kullanmıyor. nêgureneno, o ke gureneno kî nêvîneno? Na perse de xeylê weş a. Na perse de xeylê weş a. Ez kî sera xeylê vineta, mi doz nîkerd, en peynîye de jû mi, hetan ke jû mi rê va. O ke virazeno, roşeno, o ke herneno, nêgureneno, o ke gureneno kî nêvîneno. Şeş. Jû çîyê de mi esto, çuwale de ca nêcêno, bazar de nêroşîno, ama zaf çîyê de weş o. Çîyê de şîrin o, ya. Çîyê de weş o, çîyê de şîrin o. Heya. Jû çîyê de mi esto, reyna vacî, çuwale de ca nêcêno, bazar de nêroşîno, ama zaf çîyê de şîrin o. Zaf çîyê de şîrin o. Bêrime persa ma hawtine, jû çîyê de mi esto, honde ya kî hande weno, anca kî mird nêbeno. Çiqa ke weno, anca kî mird nêbeno. Anca kî mird nêbeno, ya. Persê mi nê wê, seke mi şima rê va rê rê ekranê ma de nê persan ya musneno hevalê ma. Heto bîn ra şima adresê ma yê Facebook vînenê, na pelê mi teze kerde ra. Şima şikînê bikirê uca. Nê persî pêro uca kî estê. Şima şikînê uca de fikir bicêrê. Hevalanê ma yê bînan rê ê ke aktîv ê na sate uca. Wexto ke şima cewabê nê çî zantî, mi rê xeyrê xo telefon ra kerê, ma kî şima de qesî bikeme. Facebook da ci heya, vengî. Mi da Facebook heya. Ê rind. Nika bêrime wexto ke şima nê çî ser gurînê, ma kî bêrime mewzûyê xo ser. Festîval ma va. Nika Îbrahîm, çend persê mi to rê estê, çend persê mi kî amike rê estê. Ez wazena min û to ma dest bikeme qesîkerdena xo. Raşta festîval her ca de benê. Hînî yo, yanî nê, eke wextê amnan ke amê, wextê amnan ke amê, welat de, Almanya de xeylê ca de festîval estê. Ti vacê no îhtîyacê festîval kotî ra vecîno? Çira festîval lazim ê? Îhtîyacê festîval kotî ra êno? Nika festîvalê ma ez hîn zono ke zoyna o. Çike festîvalê ma, ma ke festîval wazeme, ma ke festîval keme, ma wazeme ke ma zonê ho, kulturê ho, îtîqatê ho nas kerdêne. Ma wazeneme ke zonê ma, îtîqatê ma vîn nêbo. Ma wazeme ke ma bême pêser, îyê ke na Ewropa de axme bî, axme Ewropa bî, îyê ke axme xerb bî, vajîme hetê xerb bî, î uza bêrê pêser jumîn bivînê. Heya. Şarê ma o ke bîyo vila, şîyo her ca, wa bêrê uza pêser jumîn bivînê. Yanî xal, derezay, kokim, cîran, kokimî, nîyajnî, domonî, çêneyî, pêro bêrê têlewe, jumîn nas bikerê, jumîn de qesey bikerê, jumîn bivînê. Çike na roze, na festîval de, na tek zu roz a. A roze gune ma naskerdoxunê hu pêro uza, leto jêde yenê uza. Uza ma zumîn vîneme. Zoyna ya veyvû de, ya kî festîval de ma zumîn vîneme. Zoyna zumîn nêvîneme. Yanî nas dost de uza yeme têhet, uza zumîn vîneme. Festîval, yanî festîvalê ma, ma naye ra keme. Vajîme îyê bînû festîval kenê, seveta vajîme îyê muzîk ho kenê, vanê, lawikûnê ho vanê, ma kî lawikûnê ho vame. Vame lawikûnê ho vajîme, vame. Hetê, yanî hetê îtîqat ra, hetê kultur ra, yanî u het ra her kes ke lawikê ho vake, ame têhet, uza, yanî uza zoneme ke, domonê ma zonenê ke na zon kî esto, na lawikî estê, lawikê ma kî estê, jê lawikunê bînû, jê lawikunê sarê bîn. Yanî ewkê ma kî esto, zonê ma kî esto. Ya, hayrê xo benê, îtîqatê ma kî esto, yenê, benê, ma kî estîme, ma kî estîme, ma kî estîme. Ma kî estîme yanî, kamîya ma kî esta. Ma kî ju miletîme. Ma uza doman ho dost kenê uza. Ya, doman uca jubîn nas kenê. Nas kenê, ya, ya. Ma der cîrananê xo vîrenîme, ma seke to va ya zobîn, ya ma veyva de jubîn vîrenîme, ya kî belkî ju ke merd, cenaze de vînenîme. Yanî hîn çî de rocanê husîye de vînenîme. Na kî ti vana ser de ju rey qey ke nê bêrîme pêser, top bîme, kilamanê xo vacîme. Nika na festîval, festîvalê heştin o. Festîvalê juyîne hetê Mainz de bî. Heya. Îyê diyîne Rüsselsheim de bî. Hama î festîvalê diyîne de zof silîye vorê. Zof va ame. O waxt ma bese nêkerd, ma festîval hata ma lete de ca verda. Heya. Yanî hîn vora, hîn vora, hîn vora ke nêzon çina, yanî vake asme bêro, heya, Rüsselsheim. Yanî asme bêra hîn zor de ame war o. Çike ma o waxt festîvalê diyine, Rüsselsheim de, ma bese nêkerd, yanî hata peynîye bikerîme. Lete de mend. Îyê hîrêyine Duisburg de bî. Duisburg de. Mi ra, yanî ez hîn xal ken ke festîvalê hîrêyine, o ke Duisburg de bî, en festîvalê hewl o bî. Wela o çî de weş bî, o çîyo de zof wes bî, çike hata devadevê 10 hozar mordem amê têhet têlewe, 10 hozar mordem bî, çike uza çadira her çî bî. Vajîme çadira edebîyatî bî, çadira zon bî, çadira îyê ke resmû virazenê, çadira resmûno dêne naskerdene, çadira înû bîye. Yanî zof festîvalo hewl bî. Yanî aktîvîte xeylî bî, xeylî, xeylî çî bî. Hêcayê dîyayene bî. Xeylî çî bî. Festîvalê hîrêyine ra tepîya festîvalê sarê Dêrsim bî letey, kerd letey. Îyê çorîne, vajîme, o ra tepîya milet, ma, ez hên zonen, ez, yanî ez hên vînen, ma bîme letey, ma kerdîme letey. O waxt se beno milet, ya milet nîyada ke ma îndî yeme hu ser, festîvalûn de hewr, yanî hewl virazeme, hata 10 hozar mordem yeno têlewe. Yanî nêzon, ma bîme letey, kerd letey. Ez hên zon ke kerd letey. Tayna, ya, tayne gotir nêkerd. Tayne gotir nêkerd. Ya, tehlike dî. Vake na milet ra tene xof kerd. Na milet hao yeno hu ser, zon kulturê ho de vano, zon kulturê ho de kilamûnê ho vano. O ra tepîya tabî bî di letey. Îyê çorîne, vajîme ma Duisburg ra tepîya, îyê çorîne ma Bonn de kerd. Uk, yanî uk hewl bî. O hewl bî. Îyê poncine unca, îyê poncine unca ma Gladbeck de kerd. Heya. Îyê poncine. Anca Gladbeck de bî. Ya, unca bi let bî. Jê festîvalê esmer yê nikayîn. Heya. Unca festîvalê poncine ma Gladbeck de kerd. Îyê seşine, îyê seşine kot vî vinde. Ewk de, Leverkusen de. Leverkusen de. Ya, îyê seşine Leverkusen de bî, uk festîval de hewl bî. Salone de bî, ya, ya, salone de bî, salona ya zu fusbal, fusbal, îyê a cao ke tope kay kenê. Ya, ma uza de bî. Îyê hotine Köln de bî. Îyê Köln de, festîvalê Köln hewl bî. Par, hînî yo, par. Par, par îyê Köln, Köln de bî, îyê festîvalê parî. Hewayê de zaf weş bî, nê? Hawa de zof, ya, hawa de wese vîye. Xora cao ke viraştî zaf rindek bî. Cao ke virast, zof cao de rindek bî. Milet tevera bî. Milet şêr kerd, silîye nêvorê, Haq, yanî, Haq ame, yanî rîyê, yanî Haq ra silîye nêvorê. Ya. Çike silîye ke bivorê, hal waxta ma bîyêne xirabin. Ya, ya. Çike çadir çinê vî, par. Esmer, festîvalê heştine unca Gladbeck de beno. Gladbeck de. Ya, Gladbeck de beno. Uza çadir estê. Uza cao de hîra o. Ya. Cao de zof hîra o. Yanî silîye ke bivoro, unca ma festîvalo keme, festîvalo ame meyda. Yanî hata peynîye. To va Gladbeck, nika mi meraq kerd no Gladbeck. Raşta kotî, çunkî Gladbeck şehrê de qijkek o. Nika da bile Gladbeck, vajîme, Recklinghausen ra nêjdî yo. Yanî Bochum, Dortmund, ê ca de, öyle ke? Dortmund, Oberhausen ra nêjdî yo. Yanî en nêjdî yo Recklinghausen o. Heya. Yanî Nordrhein-Westfalen de, yanî uza Ruhrpott vanê. Mi nîyada Köln ra nîya dormê 100 kîlometre, Frankfurt ra 270 kîlometre, Berlin ra 500 kîlometre dûrî yo. Köln ra 90 kîlometre dûrî yo. 90, ya. Heya. Het Frankfurt ra 270, 280. Berlin ra 500 kîlometre dûrî yo. Heya. Ya. Hande. Yanî hî heştine naw, heşt, yanî ma hata nika heşt ten festîval ard meydan. Heya. Wa milet ma bizano, çiqa nêzdî yo, çiqa dûrî yo, gorê de. Yanî nira tepîya kî îsala festîval sonê, hata ke ma ro guret, hata ke ro ma de vî, festîvalê ma kî sonê. Ma ke, ma ra tepîya kî domonê ma bikerê, ma, wastena ma o wa. Wele ez kî çîyê nîyanên zaf tam cêna, çunkî xeylê miletê ma êno peyser uca. Çunkî tik têna o nê, mesela ti şikîna kitab bihêrnê, kulturê xo ser, zonê xo ser, ti şikîna hevalanê xo yê kana bivînê. Mesela wexto ke ez uca bîya, ez her tim der dorme de çar ponc heval bêrî ma hetan şan qesî ke mi to rê alaqadarîya muzîkê çîyan nêvîna nêbena, ama tayê est tabî seba kilama, seba werdene, seba kulturê xo ênê. Yanî her kes sebebê de xo esto. Her kes sebebê de xo esto êno îta. Çend çekuya kî seba kam organîze keno, reyna biyar milet vilî, kam destek dano ke kam na nê festîval de gurîno, ano, tevdîrê dê vîneno, tedarîkê dê vîneno. Tayê kî qalê dê bike. Nika îyê ke vinde, nîya bijêr ke. Çitur bijêr? Vajime îyê ke poşt danê ma. Yanî ya bimuse kamera wa şarê ma bivîno. Ya. Afîşê ma bivîn, afîşê festîvalî bivîno. Ya. 15 aşme de beno, to va, Gladbeck der o. Na asme, na asma 15ine de beno. Ya. Roza semî ya. Ya. Roza semî ya. Îyê ke vajime poşt danê ma. Eve vajime, eve Avrupa der Föderation der Suryoyê Deutschland. Îyê Suryanî na. Suryanî. Îyê Suryanî. Suryan destek danê şima. Î poşt danê. Dimitros Konstantinis, Vorsitzender Verband der Vereine der Griechen des Pontus in Europa. Yanî Rumî, nîyo? Rumî, nî kî Rumî. Rumî. Jû kî Azad Ordukyan, Vorsitzender Zentral der Armenier in Deutschland. Nî kî Hermenî. Yanî dî şarê ke bîyaxkî yê, xerîbê, derekî destek danê nê festîval newê. Tabî poşt danê ma, ma wazenime ke teyna nî, sarê bîn poşt ma derê. Sarê ke harda Anadolîye serayê, serê hardê yê ke serê harda Anadolîye de weşîya û ramenê, Tirkî poşt ma derê. Yanî ma jû ke poşt da ma, raşt ke îyê ke Dêrsimî, Dêrsimî ra has kenê, Dêrsimizû ra has kenê, Alevî ra has kenê, î ke poşt ma derê, ma beme sa. Heya. Yanî ma keş rê dismenê nîme, ma keş rê dismenê nêkerda. Heya. Ma wezeme ke ma vîn mebîme. Heya. Jû kî yanî zobîn program de kam esto? Mesela, ê ke qesey kenê, ya kî ê ke ênê, heya, ê ke qesey, hunermendê ma. Heya, ê ke qesey kenê, Leyla Düzkanat. Gündüz Kanat. A serberê federasyonî ya. Serberê di tenî estê, xora di tenî estê. Di tenî estê. Jû Metin Bozdağ o. Jû Metin Bozdağ. Jû kî Leyla Düzkanat a. Gündüz Kanat a. Ya. Hüseyin Mato, Vorsitzende Aleviler Federasyonu, î Vorsitzende no Alevî no. Ya. Hüseyin Aygün o, xora her kes nas keno. Hüseyin Aygün, ya. Mebusê Dêrsimî yo. Arif Ünal o, Landtagsabgeordnete Nordrhein-Westfalen. Partîya Kesk, nîyo? Partîya, heya. Î bînû der o. Nordrhein-Westfalen de. Heya. Jû kî Serdar Yüksel o, Landtagsabgeordnete Nordrhein-Westfalen. SPD ra o, Sosyaldemokrat ra o yanî. Ez hîn zanê xo Dêrsimij o, nîyo? Ya, ya, Dêrsimij o, ya. Xorte de. Ya, vanê hewl o. Xorte de ma o, ya. Qeseykerdena mi zof çin ama mi rê dîyo, vanê mordemo hewl o. Nîyê, jû kî yê ke vajime kilamû vanê. Heya, ê ke ênê kilamû vanê. Yê ke ênê kilamû vanê. Qalê dînû bikerîme. Haluk Levent, Yılmaz Çelik, Aynur Haşhaş, Niyazi Koyuncu, Enver Çelik ve Dersim Çelik ra, Taner Özdemir, Saniye û Sinan ra, Müge Tosun û Pia Ensemble, Grup Kalan, Grup Derman. Heya. Ya, nî kilamû vanê zonê ma de. Heya. Jû kî yê ke folklor de, folklorê ma danê naskerdene. Tanz auf Harmonie. Namê dînû hênî yo. Varvera Simsime, Domonê Ma Berlin. Jû kî Halay Dersim, Dawul ve Zurna ra, Dawul ve Vilike ra, eve zonê ma vajîme ekîbî. Ya. Mehmet Ali, Ali Can, Ercan, Onur Bakay. Tabî yê ma zu Ververa esta, zu kî Simsime esta, zu kî zonê ma de govende esta. Govende, ya. Govende kî zof kawo de wes o. A ve çîyû kay bena. Tu belkîa dîyo. Mi dîyo, heya. Heya, zof hewl a. A, vajîme zu kî govende esta zonê ma de. Heya. Ya, îyê ke tabî poşt danê ma, na Köln ra. Ya, ê ke sponsorê şima yê. Sponsorê ma yê. Kes kenê tek qalê dîna bike. Ya, tenê qalê dînû bikerîme. Ya, çünkü muhîm o, nîyo ke. Ya, tabî. Vajîme bizim kuaför. Hênî yo? Kotî ra no? No Hagen der o. Hagen de bizim kuaför. No Hagen der o, î poşt danê ma. Cayê birayê mi Xidir Kurî yo, ya, ya. Hew. Ya, ya. Ya, belkî ez, ya, belkî ez nêşîne uza. Tamam, tamam. Tu awa nas kena, berxudar bî. Ju kî vanê keser. Keser, no kot vindeno. No kot vindeno. No het, ca ke naseno, tamam, to namê va beso. Rayze biro, keser rayze biro. Okey. Erenler Cenaze. Na herhalde, na kotî ya, Heset zona herhalde. Erenler. Frankfurt de. Na Frankfurt de, ya. Ya. Jük Barrios, na Barrios nas kerdin. Nas kerdin, çike ma sata bîne şîme uza. Sata bîne şîme uza, uza nîştîme ro, ya. Uza nîştîme ro, ma afîşê de dîno, vake darde keme, zu qawa simite. Nu Köln der o, Barrios. Hetê Pulumurîye ra o, mordemo rind o, berxudar bo. Çima ser to kerd weş, to qalê program kerd, kam êno, kam nêno, kam qesey keno, kam kilama vano, to qalê de kerd. Ju kî çîyo de bîn ta ho vîra zof muhîm o, ho vîra mekerîme. O ke to bilet dest, gurete dest xo, qalê dek bike. Qalê dek bikerîme. Ho vîra mekeme. Nika îyê ke biletu tevera cênê 10 euro. Îyê ke yenê cayê festîval de cênê 12 euro yo. Heya. Domonê ke, çênê ke, îyê ke hata 12 serr nêqedeno, seveta dînu bê pere o. Seveta dîna bê pere o. Ju kî, vanîme domonê qij ke hata serra 12ine, yînu ra peru nêceme. Heya. Bê pere o. Ju kî kalikê ma yê ke, îyê ke kokimê 70 serre der ê. Heya. Ju kî 70 ra cor ê, îk bê pere, yînu ra kî peru nêceme. Îna ra kî peru nêceme. Nuk çîyo de muhîm o. Heya. Berxudar. Yanî ê ke wayîrê domanan ê, vacime, domanê xo na 12 serr nîyê, wa seba bilete metersê, çunke bê pere kunê zerre. Bê pere kunê zerre. Ju kî yê ke 70 serre der ê, 70 serre ra jêder ê, îk bê pere, yînu ra kî peru nêceme. Kalînê ma ra kî peru nêceme. Heya. Rind. Nika ma derga derg to de qesey kerde, wazena tayê kî bicerî. Acerî hêt amike ser, nika ke qusurê qayt meke, to xeylê wext bekle kerd. Sima qesey kerd, dine misken de. Gerek ma para de xo dima verdime nika. Ez wazena to rê tayê çîyanê bîna pers kerî. Vacime, o ke ma qalê nê festîvalê keme, nika, ti heta nika ê festîvalanê bîna ti şîyayî, nîyo ke? Ez şîyo. Vacime, heta nika heşt heb bî, ti şîya çendine? Îyê Köln şîyo, îyê Duisburg şîyo, îyê Gladbach şîyo. Ya. Mesela belediyeler vas, î festîvalê bînî normal bî, têdine katlamiş bî, nê na civarê ma der ê. Ya, ma so, ma katlamiş. Doman momananê xo cêna şona? Domananê xo ra son. Domananê xo ra son. Domananê xo, ez ke şîyo aile ra son, tek nîsome ma. Tek nîsome. Eke waxto ke yanî nêrê kî kar de bî, îso bivê ke ez lezekî pîle dama, ez ve Aydînî dewamlî some. Ez ve Aydînî zere nêvişîme. No layko pîlo ke tey amayno? Pîlo ke mi dir o, ya, Aydin. Ez de her ca Elevî ke, kot ke, çi ke ma katlamiş be, ma qe nêvindeme. Şima katlamiş benê. Eke Xizir günê ma ke yeno, mesela cem girê dînê, rozê îmamonê ma yeno, some îftara keme ra, dernege de. Şima adetê xo, kultur xo ca nêverdanê. Roza Xizirê xo de ma ke kot ke bî ma some, ma yanî kot ke bî some. Ya. Tabî domon bazı esto pêro yenê, bazı esto pêro nêrasnenê, manenê. Birayê xo ra vajî, mînê nîya pêrine some. Raa bîna baxsêk o esto. Yanî rozê Xizir bone, rozê îmamo bone. Ez rozê îmamo de gost nîpozon, domonunê xo nîdan. Hayat de domonunê xo têdine, yanî îtîqatê xo misnen. Haqa şikir domonê mi têde kî zonê îtîqatê xo. Mesela pîrê xo kî nas kenê, rayverê xo kî nas kenê, kewrayê kî nas kenê, misayîv kî nas kenê, yanî. Xezîbê şima. Yanî domonê mi böyle yanî kulturê xo mi misnê. Nimisnayenî nîya. Ya. O esto, yanî elê mi de, destê mi ra ke çi ame, mi misnê. Dest to ra çi ame ti kena. Nika to va ti şîya xeylê festîvala. Vacime ke en festîvalo rind o ke ti şîya kamcî bî? Ju kî vacî çira? Çira, yî, ti va yî Dêsim bî. Duisburg, Duisburg de bî. Sate bînî Îbrahîmî qalê de kerd, va ma pêro uza memnun vejîyayme. Mesela en çîyo rind uca çi bî to dî? Uza çîyo rind tebe Dêsim ser qesey bî, uza çadir bî, her kes xo ra gore çi rut, her kes xo ra gere yanî meskê ma doy bî, doy cîno tede sanêne. Yanî kulturê ma uza yarat, ya, kulturê ma orada yaratmış kerdîbî. Û kulturê ma gore her şey sevimli, yanî sevmiş mi dire vejîyayme. Yanî pêro tanıdığı, akrabayı dûr ra kemî, yaxin ra kemî, pêro zûvîn nas kerd, pêro zûvîn tanışmış kerd, pîya nîştîme ro, pîya fetelîyayme kî. Mesela ta qurbeta her zu cayê ra, vercu dew bî. Ta ke mesela festîvalê ma ke bî, gerek îsanê ma hen bêro, ma uza zûvîn dûno, tamam, some veyva, veyva pêro dûr ra nînê. Ama na festîval de yenê. Festîvale de her ca ra yenê, resenê, Yanî zumîn nas keme, zumîn vîn nêkeme, domonê ma kî zumîn nas bikerê. Tornê ma kî zumîn nas bikerê ke sulala xo vîn nêkerê. Zumîn vîn nêkerê. Raya bîne kî zonê ma kî, zonê mesela Pîr Sultan de qalan zonê ma o. Hacı Bektaş de qalan zonê ma ve dînê ma ra yê. Înî bimisme ke ma domonu beme, domonu ho misnê, domonê ma kî domonê xo bimisnê. Zumîn nêmisenê. Çike yabancı memleketleri. Ha yabancı bo, ha Türkiye, Türkiye de kî mesela her zu cayê ra o. Gerek siro ke na de toplumê ma bî, na festîvalê ma bî, mesela cemê ma bî. Berê ke domonê ma bimisê, domonê ma kî domonê xo bimisnê. Domonê ma ke nêmisay, domonê xo dînî kî nêmisenê. Yanî bizde qalan zu ma ra mendo û dîn û dîl o. Zon û dînê ma o, îtîqatê ma o. Gerek ma dîna rê wayîrî bikeme. Wayîrî bikeme. Birayê xo rê vajîne. Nika Dêsim de rê her ser festîval benê, nîyo ke? Ya. Ti qe raşt ci bîya? Nê, ez rast nêbîyo. Nêbîya. Nêbîya ama televîzyonu de vîneme yanî. Vînena ya. Vîneme, tabî Dêrsim de beno. Dêrsim mesela dam dal kerd dewlete. Sonê, Heq rajî bo, yê ke sonê, sonê, yê ke yaxinê sonê, yê ke bese kenê sonê. Ya, ya, ya. Yanî ma dest de bêro, ne qadar şime, ne qadar ci rê ke poşt bime, o qadar rind beno. Nê, yanî poşt dayene het çîyê ro mesela, ez zaf kêf cêna çîyê. Kêf cêna, zonê ma o, sanê ma o. Vazîfe nîyo, însan raşt şono uca. Yanî vacime însan çê xo de ronîşo, roce germa, yanî o tam amnan o, çê de ronîşo, qay televîzyon bikero, çîyê ro feqet, vacime binişo araba xo, ya kî binişo otobusê domanan xo, xo de bicêro, şoro canên ya na, çîyê de bîno, çunkî însan teyna nîyo, ya. Teyna bûne ra xelesîno ra. Însanê ma o, zonê ma o, aynî ew kulturê ma o, însan uza tabî ke daha de zewq cêno, daha ke serbest cêno, daha ke yanî açılmış beno. Roce de rind ti vana ravîyarneme. Xora heta nika, heta nika hîn vêrdo ra, ya. Di-hîrê çîyê de bîn ez wazen Îbrahîm de pers kerî, darê tepîya ma ênme werdene ser, uca di-hîrê pers mi to rê estê. Pers ke, çi pers kena? Nika Îbrahîm, saete bîne, wexto ke ma kewtme ray ameyme na het ser, mi çîyê de bîn pers kerd. Mi va nika werdene, şimitene, muzîk falan çîyê de nîyanên rind o, vacime ke ti wayîrê domanan a, çend tenî domanê to est. Vana ke ez êna canê êna, ez wazena ke domanan xo hete de verdî, nîya goş kerî ke mi rehet bê, ez xo rê kilama goş dî, ya kî hevalanê xo de, albazanê xo de qesî bikerî. Mesela seba domana çîyê esto, eke çîn o, însan şikîno çi bikero ke ma û pî rehet rehet xo rê roca nîyanêne ravîyarnê, derbaz kerê? Nika federasyon ma sata bîne zimîn de qesey kerd, qesa Heqî vacime. Ya, ya. Zimîn de qesey kerd, ma vake ke zu dîre topu ame. Uza vajîme ke domonê ke hata 10, 13, 14, 15 serre der ê, î besekenê verva zumîn tope kay bikerê. Vajîme Duisburg verva Köln, Köln verva Essen. Ti musabaqa virazenê, nîyo? Ti vana îna pê verdî, wa ê kay bikerê. Ya, pê verdîme tope kay bikerê. Seveta domonu, seveta îyê çenuk, seveta çenuk, wazeme ke ma uza ewk bijeme, çîyê resmi virajê. Resmi virazê, yanî ew seveta çêno, çênê bes nêkenê tope kay bikerê. Nafa çênê ki wazenê tope kay bikerê, şikînê tope kay bikerê, ya, şikînê tabî, şikînê, şikînê çênê, şikînê, ya, şikînê vajîme Almanya de, na Ewropa de pêro, êdî çênê pêro tope kay çênê kenê, tope kay kenê, çênê, vajîme, ukura. Dayîna na Almanya de bîyê şampiyon. Zon Almanya bîyê şampiyon. Çênê ke Almanya de kay kenê, çênê pêro bîyê şampiyon. Yanî îk bes kenê, îk wazenê bes kenê. Ama ez hên zonen ke çênê bes nêkenê. Î ke wazenê uza xo rê resmi virazê. Çîyo de bîn virazê. Bes kenê ama ma bes ke ma qesey kerd. Ma zu heval de qesey kerd, zu olvoj de qesey kerd. U topu ano. Ma uza na kar ma guret ho ser. Mi ve dey ra guret ho ser. Ma organîze keme na kar. Yanî seveta domonu vajîme îk hata 14, 15 serre der ê, seveta înu ma qesey kerd, ma na kar guret ho ser. Ma na kar guret, ya. Ya, tabî. Çî anê pêser. Ya, çî uza. Seva domana. Ya, ya. Nu program de çin o vajîme ama ma ewk spontan vajîme. Ama yanî ti îhtîyacî de hêne vînena. Îhtîyacî hêne, tabî vînen. Îhtîyacî yanî zof çike domon yenê uza bêzar benê. Tayê bêzar benê, tayê domonu vajîme. Heya. Îyê ke zof qizê, seveta înû kî ma tenê kay may çîmî ard, îyê ke ho rê înû de kay bikerê. Şert nîyo ke însan komîte de ca bicêro însan. Nê, nê, şert nîyo. Yanî komîte vajîme, komîte hat, komîte nu çin o ra, na karkerdene çin o. Ma nika wertê ho de na kar qesey kerd, ma guret ho ser. Ya bira, çîyê de bîn esto. Nika vajîme milet zafîrê ebe araba xo êno uca. Ya. Nika di ra estê, nîyo? Ya ti nîşena trêne ya nîşena araba xo êna. Ya kî ez hîn zana şima otobusîk veznêne ra. Heya, heya. Tay şikîna qalê de bikerê. Senê opsîyon est, senê alternatîf est? Nika îyê ke vajîme na Almanya der ê, Dernegê Alevî uza şêrê uza qesey bikerê, vajîme îyê ke cematê ma vatîme Darmstadt, Bochum, Köln, tara otobus urzenê ra. Î uza ho rê otobusî bijêrê, otobusû nîstê, ho rê şêrê cayê festîval. Îyê ke pîya arabû sonê, arabê ho estê. Pîya eve arabûnê ho şêrê. Îyê ke nîyo zonenê kî, vajîme telefon, telefonê serê afîşê de esto. Ya. Serê afîşê de esto. Uza rê telefon bikerê. Uza ra bes, uza rê ke telefon kerd, bes kenê, îyê ke telefon der ê, dot der ê, bes kenê ci ra vazê sima yenê kot, kot bêrê pêser, na roze, na saate, tara ya eve arabû some, ya kî eve otobusû some. Eke bes kena, beno ke nika pers bê cevab bimanê, ti o telefona ke to qalê ci kerd, ê telefon tekrar ke wa milet binusno. Heya. Ez hîn zana nêzdîyê 10 deqî ma estê. 10 deqî estê. Wertê 10 deqa de. Ya ez hîn aseno ke raşta persê mi xeylî giran bî. Çunke telefon melefon nîyamê. Ya, mi de telefon vajîne, telefon. Telefon vace, telefon vace. Eke persê şima estê kotî ra telefon rakerî? Telefon. Ju qelem bicêrê destê xo, xêr xo. Qelem hata esto da hîn. Nika nê nîyadoxa ma rê vanê, vanê. Ê ke sêr kenê, qelem bicêrê destê xo. Qelem bicêrê destê xo. Belkî beno ke persê şima bibê, şima şikînê îta ra. Vajîme eve zonê ma kirmanckî vaj, 01 71 83 21 787. Zu kî eve tirkî vajîne. Ya, ebe tirkî kî vace. 01 71 83 21 7 87. Ya. Dann sagen wir auf Deutsch auch. 0171. To kerd weş wele. Ya. 83 21 7 87. Heya. Bes kenê na tarê telefon kerê, uza sima ra persê sima ke estê, în ra pers kerê, na telefona rakerê. Nika Heq razî bo to ra bira. Nika ez wazena çî de, çîyê ke amike ra pers kerê. Nika amike, werdene, ma qala werdene kerd. Ma va werdene uca esta, feqet jû waştene de ma esta. Nê, o ke ê ke ênê, ê ke ênê, ê şikînê werdena xo xo de biyarê, tay qalê de bike senê îmkanê ma estê uca. Nika zaten se bikerê? Bi uza sos qarmişî esto. Vacime ke ez xanima xo cêna, êna uca. Yena uza her kes xo ra gore kam çi biyarî mesela? Kam şîr biyaro, kam zarfet biyaro. Mesela u ke çi zoneno, pozeno, her kes xo ra gore pozo, keska pozo. Ama uza hazir ke ro cime kerê. Heya. Biyarê ta cayê ma esto, mutbax girs o. Mutbaxa xo esta, cayê xo girs o, şikînê. Heya. Uza ronê xo keme ci, uza doyê xo keme ci, rindek keme hazir, grevê ma kî rosenî, yê ke uza grev der ê kî rosenî. Mesela kam berego pozeno, kam poça pozeno, kam nono qatkerde pozeno, kam ke çi zono ey pozo xo rê. Ya, ya, yanî ti vana her kes kamo ke êno, kam ke dest ra ke êno, marîfet xo çik o. Dest tol mêro. Çîyê de werdene de welat xo de biyaro. Tey biyaro. Çik uca hevalê ma est, uca ti vana kar mar kenê, ama no destegê de rind o. Her kes xo het de çîyê biyaro, feqet ron ser nêverdo, do ser nêverdo. Do ve ronê xo ra tey ew kir, uza danê, ro esto, do esto. Uca mutbax esta, cayê xo esto, şima şikînî uca. Uza keme ci. Uza hiç keme hazir. Grevlî ma rosenî. Yanî wexto kewtê zerî teslîmî görevlîya bikerê, nîyo? Teslîmî grevi kenî, ya. Wela şima ke çîyê de hênên bikerê, heqeten zaf çîyê de rind kenê. Zaten bu hep bayanlar hepsini çağırıyorum. Bayanları hepsine çağırıyorum, söylüyorum. Van. Eve zonê ma. Tirkî werte nêke. Zonê ma nêzonê, coka Türkçe ken werte. Nê, nê, ê ke qayt ma ken, ê gerek zonê ma bizerê. Zobî îmkanê xo çin a. Vênda cîno têdine dan, sarê Dêsim jêde vênda ci dan, hemşerûnê xo jêde vênda ci dan. Her kes bêro xo ra gore kam ke dest ra çi ame, çi pot, çi ard, bêro uza çêver de grevlênê ma de, zu destek bo, destekê ma güçlü bo. Pêro bêrê, her kes boz medo, zu roza karê xo estê, seweta Dêrsim ca verdê. Bêrê, uza top bê, zuvîn nas bikerê, zuvîn bivînê, destek zuvîn dê. Mesela biz, ma Elîvo de ayrım qayrım çin o. Ma de, ma solcu vênda ci dame, yani bütün, yani solcu insanlar, iyi insanlara, vênda însanê rind kî dame, însanê ke solcu vênda ci dame. Pêrine çêverê ma açık o. Bir. Çêverê xo kes rê qapan nêkena. Ma keşe qapan nêkena. Dînê ma de o çin o. Ma keşte nê qijik ceme, nê keşte ew keme. Yani, dismenên ceme. Van ve eke ma qalê Dêrsim keme, yani tek têna ma qalê şarê Tuncelî nêkeme, nîyo? Yani ma van ve kam ke nê kultur ra hes keno, nêzdî yo. Yani Sivas ra bo, Erzingan ra bo, Gimgim ra bo, Gimgim ra bo, Bingol ra bo, Karê ra bo. Yani şarê ma kot ke, însan însan bo, însan însan bo. Ma însanî hep vênda ci dame. Însan însan bo. Hata ê ke zonê ma qesî kenê, îyê ke qesey nêkenê, îyê ke qesey nêkenê, îyê ke qesey nêkenê, îyê ke zonê ma qesey kenê, yani îyê ke bes kenê, îyê ke bêrê. Îyê ke zonê ma zonê, îyê ke zonê ma nêzonê kî dîne rê anlatmîs kerê. Lê xo de cîranonê xo rê, însanê xo rê, mesela anlatmîs kerê, tey bîyarê, ci rê tey bîyarê. To kerd weş. Ez hîn zana mendî ponc, ma gereke, nika, ez wazena şima rê çî pers kerî. Nika mi pers kerde, raşta kî hîn aseno, hîn aseno ya nêreştî ma, ya kî raşt cewabê nî çîya nêzanê. Ma eşkera bikeme, ya kî ma biverdime, ma eşkera bikeme açax, yanî o ke ma qalê ci kerdo, ma cewabê nê persa biderime, daîre tepîya ez qesanê peyna bijêrî xo ra program ma qedîno. Heya, qesa peyna, heya. Êna açax ez ravazî, ez Tenê lerze bike, çike. Ez lerze bikerî. Gam ke ti cewabê naye zana, dare lerzena, vare erzena, çik o? Yelege ardo keme, sene mera. Ma vame procine, no? Procine, ya, procine. Yelege vame, procine vame. Na procine. Dare lerzena, vare erzena. Na veyvika de mi esta, şan de xemelîna, şodir texelîna, çik o? Ay çila. Çila nîya wele. Lozine, lozine. Lozinek nîya. Lozine nîya. Ma vanme andal vanme, şima vana aldan vanê, şima vanê çi? Ondol, o zaman genim kenê ci ya. Nê, Tirkî de vanê yüklük. Cao ke şima doşek, cao ke şima... Ondol, ondol. Ondol, ya, ondol. Cao ke şima doşekê xo falan, çî rakewtenê, organê xo nijnenê. Ha? Ondol ya. Vanme no andal o. Ondol, ma de vanê ondol. Ma ondol vame ama sonde xemelîna, sonde texelîna, ma lambarê vame. Ambarê, neyse ya, ambarê, her neyse. Çîyê de bîn, çîyê de mi esto, sono cêreno, cêreno, êno çîyê de fekê akerdî maneno. Qayt no çîyê de weş o. Ya, postolê ya. Ya no, nê postalê ya kî ebe qesê de bîn solik vanê. Solik vanê, postor vanê, lastikî vanê, lekan vanê, çarix vanê, lastikî vanê, çarix vanê, lastikî vanê. Ya. No ebe min o, ê min o. Ebe min o, yê min o. No name yo. Name. Ebe min, namê min o ya, name o. Yanî ebe min o, yê min o, ê min o, namê min o. Ya, no name yo, no kerd weş, o ke virazeno roşeno, o ke hêrneno nêgureneno, o ke gureneno kî qe nêvîneno. O ke virazeno qe nêvîneno ya. Ya, qaytê, no ti reyna rê teklîf ke. O ke virazeno roşeno, o ke hêrneno nêgureneno, o ke gureneno kî, yanî kullanmış keno ebe tirkî vacime. Cara nêvîneno. Cara nêvîneno. Şima rê vacî, na tabut a. Çira? Çunke tabut o ke virazeno, roşeno. Roşeno, ya. O ke hêrneno, seba xo nêhêrneno, seba xo nêhêrneno, nêgureneno, seba xo nêceno. Seba pîyê xo cêno, seba kam ke merdo, seba dey ra cêno. O ke gureneno kî, o ke kuno zerrê tabute kî, cara nêvîneno. Yanî na kî tabute bîye. No kî weş bî. Na kî tabute. Çîyê de mi esto. Çîyê de mi esto, çuwale de ca nêcêno, bazar de nêroşîno, zaf çîyê de şîrin o. Çuwal de ca nêcêno, bazar de nêroşîno. No kî hewn o. Hewn o ya. Hewn. Çira? Çunke hewn çuwale de ca nêbeno. Bazar de nêroşîno, ama zaf şîrin o. Eke vake şîrin o, hewn ama aqilê mi ama çuwal de mi û pêsenîyar. Virende belka ewk çinê bî, organ çinê bî, çal guretêne ra coka. Ya, no kî weş o. No kî weş o. Çîyo de mi est. Kerd ama çuval de mewk nêkerd. Çîyo de mi est. Pêser nîyard. Pêser nîyard, ya. Çuval de raşt. Pazar de nîroşîn zaten, nîroşîn. Çünkü çuval de ca nêbeno raşt. Ya. Çîyê de mi esto, hande weno, ancak mir nêbeno. Ti vaj, şima vajin o çik o? Valla ez böyle bir böcek gibi. Valla lulik o. Lulik. Ne? Ma vatêne ke qirnik ci ra. Qirnik. Qirnik nê, çîne de bîno, nanî. Kercik o. Qirnik, qirnik. Qirnik wenî nêkeno. Welay lulik nîyo. Lulik nîyo, qirnik. Vacî, heywan nîyo yanî. Heywan nîyo. Heywan nîyo. Ala reyna. O adir o. O adir, ya. Adir. Çira? Yanî adir dormê xo de çi ke esto ê weno, qedeneno, ama ancak mir nêbeno. Çiqa ser kerê o hande weno. Ma sanikê virên vatêne, qirnik vatêne, weno affedersin nêkeno. Ya, neyse, ya, vat. Ma deyr. Rind, berxudar be. Wele ni weş bî. Weş war be. Heq zamayê ma ra, wa mi ra razî bo, şad nîşme ro. Ma xeylî nêzdîyê 70, 80 hê bî, ma werte ra nê rindek çinê de wê. Ma va tay omid kena, tay kêf şima pê amê. No kî ez çîyan yanî rê hes kena, çünkü tik têna derd kul ser qes nêbenê. Lazim o ke însan tay heyecan ser kero, tay kêf ser kero. Nika ez texmîn kena hona 5 deqî, 4 deqî ma estê. Tay qesanê şima peyna bijêrime. Heqete ma, wextê ma tam amey ca. Hîna aseno. Îbrahîm, qesan tu yo peyna bijêrî bira, ti vana çi? Mesaj to şarê ma rê çik o? Nika vajime, îyê ke zonê ma nîyo zonê, vajine kilmek ra çîyê vaj, eve tirkî, îyê ke zonê ma zon. Ya, yanî vajime, ya, vajime, sevgili Dersim ve Dersimliler, gelin, Dersim kılamlarını hep beraber söyleyelim. Hızır dilini hep beraber konuşalım. Ya. Dersim milli yemeklerini hep beraber tatalım. Hênî yo? Ya. Dersim, Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu'na katkıda bulunalım. Bu dava Dersim davasıdır. Bu dava dilimiz, kültürümüz, gelenek göreneğimizin kaybolmaması için çalıştığımız bir davadır. Bu davaya destek verin. Ma kî vajîme eve zonê ma de, na ra, ra pîyê kalikunê ma wa. Tamam. Na ra, ra rayverunê ma, na tolivunê ma wa. Na zu zonê ma wo, zonê ma zonê Xizirî yo, tonê ma tonê Xizirî yo. Heya. Heq razî bo, Heq razî bo. Abi kî nika tam 1 deqe to esta. Hata 1 deqe ra kê ti qesan xo yo peyne vaje. Qesê min ê peyên wo esto. Wo est, Dêsim ser, vênda ser Dêsim dan. Ser Dêsim meşêrê, îmza mederê. Wo esto, o bine o mekerê Dêsim. Dêsim dünyanın bir kültürü. Ya. Dêsim şîren o. Ya. Mezelonê ma, jaronê ma, kulturê ma vînd mekerê sewta pero. Ez fer, seba baraj, seba baraj, seba baraj. Hard xo merosê. Hard xo merosê, mezelonê merosê, jaronê ma merosê. Ma ta çiqaş ke terme, ewke ma taro, rûyê ma uza ro. Ma ke vênda, vênda Xizir dame, vênda Duzgin dame. Ma vênda jar diyarونê xo dame. Ma vênda pîr rayverê xo dame. O esto, mînî vîn mekerê. Sarê Dêsime ney rica mi esta. Şima ser. Jük ma de vanê, peynîya qesu nîna, tu kî berxudar bê. Waxtê ma qedîya. Qedîya, hênî yo? Heya, waxtê ma qedîya. Ez wazan selamê, qesanê xo yo peyna vacî, programê xo biqedînî. Heq şima ra razî bo, şima amê programî. To kî razî bo, têde dostlara, akrabara, hepsine selam. Program xo ro viraşt. Nîyade odelarî ez qesanê xo yo peyna vacî. Ma ewro festîvalê heştine ser qesî kerd. Tayê program da nas kerdene. Merteley çi bonêk ser vinetme. Çi hêf ke cewab şima rê nîyamê, ma ebe xo kerde eşkera. Ez omid kena şima, keyf şima tayê ebe zonê ma amê, ma kerd weş. Ez vana hetan heftê de bîn, hetan di heftêna ma anca jubîn vîneme ebe mewzûyê de bîn. Zonê ma keme weş. Xatir bi şima. Xatir bi şima. Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan.